Ike, wake up. Wake up. Wake up. Wah dis, man? Mi have something fi ask yuh. Why yuh can never post mi yet? Mi a talk to yuh. Why yuh can never post mi yet? Mi seh a while ago. Why yuh can never post mi yet? Yuh look, weh breakfast, what yuh seh? Mi nuh inna joking ting. Why yuh never post mi pon social media? Wah di problem? What kinda posting ting yuh a talk bout? Mi nuh do social media. So how yuh always a post other tings? Mi post business, but yuh know. Mi see yuh post other people, so wah happen? Dat a really wake mi up, man. Yeah, cause mi waan know, it a bother mi. Yeah, man. Mi a come go a work. Mi a come bathe and everything, yeah. Mi a come get ready fi go a work, yuh know. Gwaan, a so yuh stay. But so mi talk, mi a talk to yuh. Mi a feel seh somebody nuh post. Every minute Keisha man post her. And dem look good too, yuh know. I wonder wah wrong wid mi. Mi nuh look good. Why Ike can never post mi yet? Mi tired a it, yuh know, God know, mi just tired a it, mi fed up. Yeah, ready. Oh, yeah, so what is up? Mi done talk mi mind already. Sure, sure. Right now, mi go pon work, yuh know, cause yuh done everything, yuh know. When yuh forward mi, yuh talk. If yuh think mi a go forget. No, yuh a go forget. Forward back, yuh a forget. But I think seh mi a go forget. No, yuh a go forget, guys. Yo, move, yuh see mi? Yeah, so look more. Here, B. Mi have everything. Mi don't know, check. Mi have everything. Don't do nothing, yuh know. Wait till yuh come back later. If yuh tell mi, mi a go forget dat. Yuh understand mi? Yeah. Yuh go tired cause construction work mi do. Yuh go waan sleep. More. No. Every day him lef mi and gone. Every day. Mi can never ask him something and answer yet. But every day him lef mi alone, yeah. Simple. Mi just simple ask, why yuh cyaan post mi? No answer. Yuh know wah? Like weh mi alone deh, mi a call Simone and see weh she have a deal wid. Cause mi really need some advice, yuh know. Mi call Simone. Hello? Angel, yuh busy? Yeah, man, mi deh home. Yuh can come check mi. Alright, mi need some advice. Alright, see yuh later. Who dat? Yeah. Yeah, mi a come. Come in here, mi come in. Wah yuh in here do so? A wah happen? Wait, wait, wait. No. Good, why yuh face so? Same problem with Every day yuh have problem. Oh, God. So sometimes mi nuh like talk to yuh, yuh know. Every day yuh have problem. So sometimes mi nuh like talk to yuh, yuh know. Just nuh play around, man. Feel pain, yuh know. Mi seh dis morning mi and Ike lay down inna bed good good, yuh know. And mi ask him a simple question, yuh know. Mi seh, why yuh cyaan post mi? Wah di problem? So wah yuh seh? Di man a gi yuh bun. If yuh deh wid one man and him nah post yuh. Mi nah talk to she. Nuh tell mi wait. Yuh a go like seh yuh nuh know too. Di man a gi yuh bun. Yuh can deh wid one man so long and him nah post yuh. A wah go so? Simone, hey, why yuh call mi? Stop gwaan like seh yuh don't know. Oh, God. Mi nah listen to she, no, Angel. Nuh listen to mi. In Sunshine never one time. Not even one time. Not one picture. Yuh nuh see Sunshine a idiot. Oh, God. Angel, weh yuh bring her for? Sunshine a idiot. I can't fi talk to yuh alone and yuh bring her, yuh know she vulgar. No, don't listen to mi, cause Sunshine a play hypocrite. A she follow mi, but however. So weh yuh seh to him dis morning bout it? Mi just ask him why him cyaan post mi, girl. Why him cyaan post mi? Him a tell mi seh when him come back. Next time, don't bring her come here. Alright. Maybe mi nuh really socialize wid di social media relationship. Him must want private. Yuh ask him bout private relationship? Angel, him socialize, him post other things, yuh know, just not mi. Even him friend dem. Oh, even girl. Angel, stop play hypocrite. Tell di girl di truth. Listen, yuh haffi lenient wid him, yuh know, yuh haffi Yuh man nah post yuh, him a gi yuh bun. Stop play hypocrite. Yuh man nah post yuh, a civilized time now. Yuh man nah post yuh, look how yuh look good, girl. So no, sir. Dat him bite yuh. Hey, hey. What happen? Angel or Angel, a yuh mi a talk to. Mi nuh know weh yuh bring her come here for. And yuh can go on. Oh, yuh alone can gi mi good advice, yuh know. Mek mi stop talk. Next time, don't come, Simone. Don't come. Because if yuh can't advise mi, that's why yuh man nah post yuh. And nothing nuh wrong. Yuh have a man fi post yuh. Don't worry yuhself, baby. Angel, yuh a mi only true friend, yuh know. I know, man, I know. Now this morning yuh a chat sunshine. Her man nah post her. Tell yuh seh yuh Jesus, Jesus. Simone, what wrong wid yuh? Yuh is too hypocritical. Mi ask Tell di girl di truth. Angel, a true so Simone at all? No. Mi tell yuh bout di hypocrite dem. Are yuh? I don't know what wrong wid Simone. Mi seh Simone is a mistress like a don't base. Don't worry yuhself. My man a post me. Sometimes a snake, yuh know. My man a post me. Me? Yeah. Girl, girl. Yeah. Simone, yuh nuh have no man fi post yuh. A weh yuh know bout? Look pon weh good. Cause nothing bout yuh nuh good. A lie yuh a tell. A lie yuh a tell. Probably if your attitude is still like mine, yuh man woulda post yuh too, man. Stop being a hypocrite, Angel. Angel, what di advice yuh have fi gi mi? Cause I nah post mi. Di man a gi yuh bun. Mi a seh patiently wait pon him. Lord God. Wait pon him, yuh hear? Because yuh nuh know, him like, alright. As I seh, him a post him friend dem. Yeah, a girl too. Yuh think him a cheat pon mi? Never, never, girl. Those, Hey, Simone, Simone, Simone. Yuh a di cigarette type. Yuh feel like someone fi search him phone? Mi search my man phone every day. Every day, girl. Him a gi yuh bun. Yuh think so? Butcha. I wonder if a own mi dress. Yuh think mi fi change mi wardrobe? Yeah, girl. Look good. Dress up, fix up yuhself. So, yuh know? Yuh can't lend mi some a dem clothes. No, yuh haffi go mek yuh man buy. Nah, money. Girl, him a gi yuh bun. Tek my advice, him a gi yuh bun. Him a bun yuh. Yeah, my man, him haffi post mi. Him think seh mi nuh know him password, yuh know. Mi know it like dat. Yeah. Den Simone, how yuh know him password? Weh yuh a seh, girl? Yuh see when time him deh pon him phone, mi just gwaan like seh mi a sleep. Yeah, and just cock mi eye one side so and a peep. Yeah. Password dat. And Jesus helps him. But dat a go hard fi do, cause Ike always hug up him phone and him always turn different position. Him nuh get up go bathroom. Him bring him phone. Watch ya. Mi tell yuh seh him a gi yuh bun. Mi nah know. Simone, see, just look weh yuh gone tek advice from. Simone. Stop play hypocrite. Cause your man a post yuh. Your man a post yuh, don't. Simone. Your man nah post yuh. Simone, I'm a married lady. Exactly. And him haffi post it. Exactly. Okay. Okay. But Angel, yuh kinda boring, yuh know. What kinda? Oh, God. Yuh kinda boring. So mi haffi tek over from dis trigger rig over here. Yes, so right yah so. Hey, hey. Right yah so. Sometimes see di difference. Yuh haffi humble. And yuh get post and yuh humble. Wah yuh seh gwaan? Cause wah gwaan? Weh mi seh gwaan? What happen? What happen? What happen? Mi tell yuh what happen. Wah yuh seh gwaan? Yo, mi a tell yuh, bredda, mi seh, yo, raatid. Mi a sleep, mi a sleep, yuh know. Yeah. And she wake mi up. A seh wah? Wake mi outta mi sleep. Fi wah dat deh now? A seh mi cyaan post her. Mi haffi ask her seh if a really dat she a wake mi up. But mi all a dream too. Dream mi a dream. And she wake mi up. Dis look serious, man. It is serious. So wah yuh a go do bout it? Find a way fi solve di problem. Tell her seh mi nuh really do social media still. Yeah. Tell her seh mi a go talk to her before. But hold on now. But seh she see yuh post rare, yuh know. Mi nuh know if she see mi. She must see yuh status, man. A wah yuh a talk bout? Mama look fast body, nuh, man. Check out yuh status. Chill. But she never seh it to mi yet. Yuh know wah she, dis man a influencer, yuh need fi get down to di levels a things. So wah yuh tell her? Wah yuh tell her? gyal talk to mi, seh later, talk to mi later about. Nah, mi go inna sleep, mi a go sleep. Sleep. Tell her seh mi tired. Then yuh nuh give her one post more then now and then. Dat a true still. Mi nuh like dem something. A just di truth. But she a go pray and seh yuh ever post her, yuh know. So wah yuh a go tell her about? Block her from mi status. Block her? Dat mi a go do. Mi nuh care. Yuh must see wah a gwaan, yuh block her long time deh. Of course. Mi nuh even memba. She know bout Whitey? Bwoy, mi nuh know, yuh know. Ah, God. I don't know. Bro. If she know bout Whitey, she nah go kill mi. Dead, dead, dead. Seh when Whitey see yuh post her, wah go gwaan? Block Whitey and block her. Anybody mi a post, mi block dem. Dat she a do fi a long time, man. And she shoulda been a do, yuh know. I don't know, yuh know. Mi tell her mi talk to her later. Then how she just get up as bout di social media so? Like, yuh get something send go get. 'Cause mi have a girl weh mi a try, yuh know, she send mi deh so, yuh see mi? True, true. Send her a snap deh. So wah yuh seh gwaan now? Hey! Dat nah work. Look how long mi siddung a be a good girl. Patient, man, ride donkey. Yuh nuh waan ride a donkey. Yuh waan him post yuh. Mi haffi go turn best friend and now, yuh know, Angel too boring. And yuh, yuh always have. So mi a nuh trustworthy friend again. No, Angel, because yuh a talk bout mi business behind mi back. And yuh always a seh yuh a gi mi advice, Angel. So why yuh a talk bout how my man nah post mi? Mi come to yuh as a friend, yuh know. So wah yuh a do wrong? Wah yuh do wrong? Mi ask. Mi honestly nuh know, yuh know. Yuh wash? Yes. Yuh cook? Everything. Yuh di hypocrite. So yuh sex life? Well, mi sex life alright, yuh know. Mi just lay down pon mi back. Pon yuh back? No, sir. If a mi, mi never woulda post yuh. Never. Girl, mi tell yuh, fi a good posting, sometime yuh haffi fling it up, broke up. Yuh di hypocrite. Yuh haffi tell her it. Girl, try something new tonight. Girl, hello. A regular mi cock a go put up a song give mi. Yes, a dem something deh spice. Yuh haffi spice up di ting. Weh yuh a go lay down pon back? Jesus, sometime yuh haffi broke up yuh back and do everything, everything. All yuh next hypocrite too. So Simone, yuh can name out two position fi mi, waan try something new later. Bwoy, mi sorry fi yuh. I swear. Mi have one, mi have one. Mi have one. Broke back. Broke back it name. Broke back. Broke yuh back. Just broke back it name. Try dat one. Wah yuh seh, Simone? No, dat nah work. All pon di dresser yuh fi go. Come like mi nah kick yuh now, yuh know. Yuh know seh yuh ain't bother lick mama. Who dat again? Angel, man. Oh, Angel. Girl. Yeah. Yuh know fi spice up, so a hypocrite. Don't listen to her. Call her fi mi now. I waan see her inna Come like end of di day, yuh know, man. Make sure yuh nah kick, man. See wah she a seh. Work. Wifey. That's why mi cyaan trust Angel sometime, yuh know. That's why mi rather yuh, 'cause yuh know dat. A so yuh a seh now. All yuh a hypocrite too, yuh know, because when mi a tell yuh di tings dem, yuh nah listen to mi, and she a listen to, so listen to Angel. Unu gwaan talk, mi bredda a call mi. Yes, hypocrite. Bro. Wah gwaan? Yeah, yuh know seh such man a seh yuh rare. Weh yuh a do? Yes? Weh him deh? Nuff time. Eh? A weh yuh deh, by the way? A mi friend Sunshine mi deh, man. Yeah, man, mi soon forward. I tell yuh. Yeah, mi a mek him know wah gwaan still. Yeah, man, mi a forward now. Yeah, watch ya now. Yuh nah mek a link pon di ting, man. Mi tell yuh seh mi waan yuh sort out di ting, man. Yeah, man, Simone. Ah, so rate yuh, nuh, sis. School, nuh, man. Alright, alright. Dat's a 40, man. Mi deh out here, man. Oh. Yuh know, matter of fact, yuh owe mi too, yuh know, yuh owe mi. Yeah, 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 man. Yuh know mi owe yuh, so nuh worry, man. Mi buy yuh one Guinness, man. Alright, alright, alright. Mi a forward. Alright. Simone. A wah? So, Sunshine, yuh need fi do more, yuh need fi do more. But nuh pressure him bout posting and something. Angela seh. She a seh, hey, yuh think happy, but yuh waan know weh she deh? Weh she deh? God, over Mrs. Moms. Hey, yeah, but how yuh do it? No, mi do it, brother. Yeah. But anyway, yuh know seh, yo, a yuh catty friend dem, mi always friend wid dem, yeah, ball a stay so, yuh know, man. My catty friend. Yeah, man. The bad one? She see yuh, man. Chat bout, man. Yeah, alright. Yuh better pressure him bout posting and something, yuh know. Yuh better pressure him. Him a go post yuh, nuh worry yuh head. But do weh yuh fi do. But Angel, everybody else a get post. Okay. My problem wid mi, why him cyaan post mi? Try the position. Simone, yuh see what kind of position yuh tell her? Foot pon shoulder, pon the dresser, cock up yuh foot deh so. Nuh wait pon him. Just tek it, just, yuh know, in control. Try something new later fi true. Alright. Come here, fi go run, yuh know. Simone! Bad one. Simone! Simone! Yeah, man. I waan mek Simone moan. Lord God. Yeah, but yo, she have a likkle attitude thing, man, dawg. Mi a wonder seh if she da pree mi a type of way. I man waan mek a step. Yuh see, like, she will tell yuh bout yuh nasty clot still, yuh know, 'cause she face it. True. And mi a man nuh play, yuh know. A simple maths, man. That can be. Mi a try, mi a try mek something deh. As a my sister, yeah, deal wid something, but mi waan show her catty friend, maybe can put in a one, mek she know seh mi a good youth and dem thing deh. Come on, man, yuh putting mi inna spot, man. Brother, remember seh, remember nuh, man, remember seh. Hold on, mi tek a call. Brother, she a call, yuh know. Yeah. No, no, yeah. Alright. Yes, my dead. Yeah. So yuh seh yuh waan mi try do a thing fi yuh? Yeah, man, just put in her, mek she know seh mi a good youth. Yes. And dem likkle thing deh, yuh see mi? Yuh have resume? No, man. Yuh have application? Do dem thing deh. Weh yuh have? Tell her seh mi a thief. Tell her seh mi a gunman. Up and gunning? Yeah. Alright then. Like dem likkle thing deh, mek she know mi gangster. No, so she like bad man too. That mi a tell her, man. She a girl like she know mi beat woman, mi ready, yuh know. She can get two thump and dem something deh. All right. And weh yuh a go now? Brother call. Brother call yuh. Simone. A wah? Yes. See mi can defend her and dem thing deh. See mi? Give her the matic one and two time, done. Nuh play, brother. Alright then. Tell her seh yuh a thief. Ah, alright. Right, right. Tell her seh yuh a thief. Yuh a crook. Yeah, mi a crook. Crook. Yuh see mi? Dirty foot boy. Mi a rag up mi head and dem style. Yuh know. Yuh see mi? Yuh see mi? Go on. Yuh know seh mi brother a dig yuh from one day. Brother, him have money? Yes! Him can thief fi yuh. Inna mi life right now, yuh know. Simone, anything yuh want, thief. Yuh seh thief? Yes! A weh thief a go? What the fuck? Mi see seh yuh nuh like mi, yuh know. Yuh don't like mi. And yuh a Christian. Mi tell yuh seh she a hypocrite. Real hypocrite. Yuh see weh she waan come give mi now? Thief. Yeah. Every time mi seh mi want to jump off inna, yeah. Go, boy, yeah. And yuh a Christian. Blood of Jesus against the devil a liar. The devil is a liar. I rebuke unu. Real hypocrite. But a wah gwaan now, Simone? Weh mi a go? Simone, no. Wah happen? Yuh nah come again, Angel? Baby, mi wish mi coulda just stay wid yuh. But as mi just seh, nuh worry yuhself bout di posting. Yuh hear? Him a go come. Yuh frighten fi know seh him come round. Frighten fi know. Just go and tek it easy and something. Girl, nuh tek no. So yuh cyaan stay wid mi likkle longer? Mi haffi go. Mi haffi go yah now. Mi sorry. Angel, yuh always a stay likkle long wid mi. A bro have one, mi tell yuh seh bro tell mi seh have one money fi give mi. Have money fi give mi. So mi cyaan walk wid yuh now? No, yuh see dat? Yuh see all dat con artist? Yuh see him? Mi seh, but listen. Tell yuh bout di hypocrite dem. Yuh nuh ready, Angel? It's alright. Later, yeah. Alright. Baby and sunshine. Remember to spice up your sex life. Just do what mi tell yuh fi do, yuh hear? Yeah. Mek, yuh alright? Yeah, mek mi waan come home. Hello, come on. If mi nuh bother come now wid yuh. Alright, sunshine, tek care, yuh hear? Alright, later. Mi tell yuh seh mi bredda like yuh. Yuh see yuh? Yuh see yuh a gwaan like yuh nuh like mi anymore. Unu call mi, yuh hear? Yes, baby. Tek care. Alright, later. What's up? What's going on? Mi deh yah, yuh know. Oh, how is things? Good so far, mi just a come from mi wifey. She a complain to mi though. A seh yuh nah post her up. Feel like she a pick up something still, yuh know. Simone, wah gwaan? Nothing, tell mi nuh, mi hear seh yuh want. Yeah, a long time mi waan see yuh, yuh know, but yuh a move ex. Mi cyaan get fi see di daughter. Weh yuh a deal wid? Weh yuh mean mi a move ex? Mi nuh understand dat. Nah too see yuh wid dem girls dem, man. More time yuh missing. So how yuh a missing so often? Work. Oh, I see. Yuh a working lady. Yeah. Hard working man too, yuh know. Yuh come closer, yuh stay far. Mi alright over here. Yuh afraid of mi? No, mi nuh afraid of yuh. Let mi come closer then, Simone, 'cause mi know yuh a run to. Yuh pray mi? Like always, man. Feel she a pick up something. Yuh know seh a true, because yuh see di one Simone she, yuh know seh she know bout we, yuh know. And mi seh, every time she a talk bout hypocrite, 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 mi seh mi a feel guilty inna miself though. True? Yes. Yeah, I man is a go-getter. Anything mi want, mi go after dat. So mi nuh have time fi shyness. Put dem ting deh aside, daughter. So why yuh send news to mi when yuh coulda come to mi? No, man, mi just mek mi sister activate it, mek she know seh, yuh know, I man waan fi get to know yuh better. Yuh see mi? So see mi and now. Yeah, so mi waan find out still, yuh know. Know yuh ting deh pon a different level, yuh know. And mi a tell yuh from now, mi cyaan deal wid di attitude ting when mi see yuh have a shed and dem something, yuh know. Mi deal wid dem type of vibes, yuh know. Mi have attitude? Yuh know. Yuh see, daughter, yuh talk, talk better than dat, man. Dat mi a tell yuh. Mi have attitude? So wah yuh call dat? Dis a attitude? Yuh see mi nuh, man. Anyways, get straight to your point. See mi yah. Well, mi a try mek yuh know seh I man a want yuh inna my life, and dat mi a tell yuh. Mi hear seh work, yuh have money. Nuh worry bout dat one. We get money. Nuh worry bout dat. Mi nuh want a broke man, yuh know. Mi seh. And mi nuh want a man weh mi haffi go inna argument wid. Yuh nah, like mi a tell yuh bout yuh attitude. Yuh nah inna no argument wid mi. From yuh seh yuh want money, mi mek money reach yuh. Try mek sure. Dat mi a tell yuh. If a money a yuh problem, nuh worry bout dem ting deh. Small matters dat, man. Yuh see mi? A so nuh always. Then sis never tell yuh? She tell mi nothing. She tell yuh what kind of work I man do? Yuh know, mi want yuh fi do fi mi though. Gi har one post. 'Cause yuh done know a mi friend still, yuh know. Gi har one post, mek she feel like seh, yeah, everything alright. Yuh get mi a seh? Before she even pick up something. Mi have everything covered, man. Yuh sure? Under control. Yuh just a seh so. Alright, listen. Memba seh a mi friend dat though. A mi friend dat. And memba seh mi yuh man too. Just tell mi how much yuh need and mi get it to yuh. But I hope when time mi ask when mi need, yuh get it to mi. Yuh nuh worry yuhself. Yuh understand? Nuh worry yuhself bout dat part deh. I waan tell yuh seh right about now, mi need something too, yuh know. Weh yuh want? I never can read mind. Mi can read mind, so talk. Come closer, nuh man, Simone. Why, mi daughter, mi want yuh know, Simone. Yuh just prime so. Like always, man. So, wah gwaan, weh yuh seh, we can line up something? What? Line up what? Waan mi and yuh fi a roll. So see mi a roll, we roll now. Roll deep. All of dat too. Yeah. But. But. There is a big but. Gi har one post tonight as yuh reach in. Yeah. Yuh see, before yuh go in too, alright, mi tell yuh weh fi go do. Yeah. Before yuh come in, just put har up, just put up one picture wid heart and seh, "My wife." Alright, man. Yeah, she want True, dat. True. Yuh know seh yuh a think. Yuh can go and get full a talk, Bachi. I mean, daughter, mi haffi defend weh mi want, yuh know, man, a weh yuh a talk bout. Alright. So weh yuh seh? Yeah, man, we can roll. Alright, so we can mek di link official. When? Mi nuh know, yuh tell mi. Yeah, mi nuh even waan rush things too much, yuh know, 'cause mi nuh even waan yuh get nervous. Because mi nervous. Mi nervous more deh so. Yeah, so mi nuh waan yuh get nervous, mi nuh seh yuh nervous. Yuh nuh waan mi get nervous? A weh yuh a pree? Yuh soon find out in due time. Nuh worry yuh head, man. But hear mi a seh, mi have few things fi tie up, 'cause memba seh yuh want money, yuh know, so inna di night yah, what time now? A dem time yah mi go to work. So hear weh wi a do. Tomorrow wi link. Yuh see mi? Alright. Mek wi get some money. And yuh, mi get some stuff. Yuh and yuh stuff. Don't worry bout dat, man. Just memba seh yuh haffi honour. Yuh have it pon yuh body. So mi rate yuh so, yuh know, man. But yuh good otherwise, though. Yeah, mi alright, man. So how work? Work? Di ting a gwaan a work, yuh know, come like mi waan lef all a work deh too, 'cause it a stress mi. Yeah, man, boss man a gi mi a hard fight, man, and nah gi mi enough pay. So yuh know seh, yeah. I wonder di one Ike nuh come from work yet. Then again, wait deh. Then Simone deh a tell mi seh mi must spice it up, man. Fi go learn some new position. I wonder if mi can back it up, man. She work and she. Stress, double stress. So it go still. Yuh mek, yeah, yuh come inna di picture, so a triple stress. So yuh a call mi stress? Nah call it stress, a just di whole situation. However, just gi her di one post still. Yuh get mi a seh, 'cause a mi friend, and mi want she feel. No, memba I like it tonight, yuh know. I saw yuh try keep him on the edge. I wonder, wait deh. Yeah. And yuh know seh mi nah go broke mi back 'cause mi nuh used to dem position here. Important. Yuh get mi a seh? But however, mi nah really a stay right so though, 'cause look how creature dem a dig mi up still. Get mi a seh? So one mosquito repellent, wi get it later. Alright then. Weh yuh a go back inna yuh yard? Mek mi come go and set up dat place until him come, 'cause mi nuh know weh Ike deh so long, yuh know. I swear. Fix it till him come, 'cause mi know mi a fling it up pon him later. Mi seh, if him nuh post mi tomorrow, something wrong. Something must wrong. I wonder if mi fi call him. Boy, yuh always a do dem something yah, yuh know. Yuh know things dem want comfort too. Every morning come in a big problem. Boss this, boss that. Sometimes mi tired of it, yuh know. Mi can't come up, so are you there? Di up a yuh yard, mi ask yuh. Oh, yes. Down deh mi a go, yes. Alright, Bachi, anything yuh seh. Alright, mama. Simone. Alright. Mi a go so. Alright, then. We call, we call. Alright. Oh. See a yuh? Alright. Look pon di hours yuh just a come and come ask mi if mi alright. A bare thing, yuh know. Bare stress, mi a tell yuh. Every day I Black drop pon mi. Tired of it. Bare thing gwaan. Every day I same thing. Every day I same thing. What do yuh know? Yuh remember seh wi have something fi talk bout from this morning? Yuh think mi did forgot? Mi a wait pon yuh. Mi nuh waan sleep, yuh know. Mi can't talk right now. We nuh will Black drop pon mi. Boss nah pay mi enough money. This, that. Mi hand a hurt mi. Mi head a hurt mi. Mi eyeball hurt. Everything do mi right now. Mi just stress. Tired. Mi waan sleep. Mi waan bathe and go sleep. What happen to yuh now? I have something I waan show yuh. I want, yeah, I want to plan to kill mi off. I want a fresh. Mi can't bother him every day I see him. Every day. Every day him come home. Mi can never talk to him yet, yuh know, a do weh mi want fi do. And mi a wait pon him right yah so. I'm fresh, yuh know. Can't bother with all she right now. Stress right now. Whole heap a thing deh pon mi brain. Mi nuh waan talk bout that. That's something. Mi nuh waan talk bout that. Mi a go tell her mi tired. Yeah. Can't manage that right now. Link up Angel. Oh, Angel a tell mi do something. Yeah. Post her fi one time. Oh, yuh cyaan cuss him, man. So if him think it a slip mi, mek a sad mistake. Right yah so mi a wait. Mi a wait pon yuh, yeah. Oh. A cuss cuss so. Oh God, oh God, oh God. Feel fresh and now, tired. Just memba seh mi have something fi talk to yuh bout tonight. Mi up a wait pon. Cyaan bother wid yuh more time, bro. What do yuh know? What I'm tell yuh? What? What? Tell yuh. This man. Ah! Girl. See one black gap pon mi, yuh see one? See, I tell yuh. Yuh see that? Anyway, that. Sorry. Yeah, yeah. How was your day? Stressing. Yuh good? Yeah, I'm good. Alright. Yuh remember we likkle talk this morning? Yeah, remember. Back to that. Why yuh still nah post mi? Mi done tell yuh seh mi nuh like social media thing, but. But yuh a post other people, and dat a my main concern. Yuh a post other people, but yuh nuh like social media, yuh nah post mi. Mi post things weh have to do wid mi work. Yuh post people too. Which work alone yuh a talk bout? A nuh mi a watch out yuh status like hawk. Yuh post people too. Stop tell mi foolishness. Anyways, we get back to dat one next day. Mi have something mi waan show yuh, yuh know. Right now, mi tired, yuh know. Swear. What yuh mean? Tell yuh mi tired from, mi cyaan bother wid from this, yuh know. Reaching, mi tell yuh seh mi tired. Mi stress out. Nothing mi cyaan get from yuh. Body pain. Nothing at all mi cyaan get from yuh. What is this? Every something deh weh mi lift up. What is this? Back. Ike, what is this? Mi tired. School, man. Nuh care how much. I'm on mi and yuh talk. Mi and yuh talk, man. Yeah? Yuh hear mi seh? Bring yuh school, man, mi a tell yuh, yuh know, if yuh nuh post mi, mi must find somebody fi post mi. Yuh know yuh nah do dat. Mi must find somebody fi post mi. Yuh nah do dat. That's why mi nuh give yuh nothing fi nyam, 'cause yuh nuh deserve it. That's why mi mek sure full belly a road, 'cause mi know seh this did a go happen, yuh know. Mi know seh mi nah come home come get no food. Yuh think seh mi nuh know? But yuh nuh deserve it. Yuh don't deserve it. Yuh don't deserve it. And a mi a work. And a, God, yuh know what? Mi nuh waan hear another word. One a dem day I must poison yuh. No, that's all I get. Yuh hear? Every day a di same thing. And yuh know seh yuh nah sleep in yah. Yuh nah sleep in yah tonight. Sleep in yah, yuh haffi go answer mi. Why yuh cyaan post mi? Yuh know what? Gi mi pillow, gi mi this. Cyaan bother wid dem something yah, yuh know. Swear, better mi sleep a go. Gwaan come down yah. Gwaan come down yah. So, mi sleep a go. Yuh know seh dat mi cyaan tek wid yuh. Look fi yuh attitude. Tell yuh seh mi tired. Mi tired. Just mek mi rest likkle now. Mek mi rest likkle bit. Hee, mek mi rest, mek mi rest, mek mi rest. Tired, mi pain up, man. Shoulda follow mi mind and poison yuh last time. Rest and even cook no food gi man. But yuh nuh deserve no food. Yuh deserve food. Yuh come a ask bout food. Mi a ask bout my thing, yuh come a ask mi bout food. Yuh nuh deserve no food in yah. So yuh cyaan rest, yuh a pressure mi likkle body, yuh cyaan rest likkle. Mi must poison yuh, seh no nyam from mi. Yuh cyaan mek mi rest mi body likkle. Rest which body? Mi tired. We papa yuh tired, weh yuh a do all day? Christ. No. Chat bout, man. Why yuh cyaan post mi? Yuh nah sleep in yah tonight, yuh know. Yuh nah sleep. Why yuh cyaan post mi? A dat mi waan know. Yuh know what? Anywhere yuh go tonight, mi a come deh. So if yuh go south, mi a come a south. Cyaan bother wid dem something, yuh know. Yuh nuh waan post mi. Anywhere yuh go, mi a come. So yuh have. Mi must poison yuh, yuh know. Mi tired a yuh. Dat mi a tell yuh. Watch mi and yuh. See all my friend dem weh can advise mi good. Remember mi tell yuh, all dem mi a cut off too, yuh know. a dress up a go. Yeah? Sunshine. Sunshine, weh yuh a dress, yuh nuh hear mi a talk to yuh? Sunshine. Weh yuh a go? Right now, mi nuh want nobody ask mi no question, yuh know. So yuh look bout something fi mi? Wah happen, yuh nuh have two hand? Just wait, mi expect seh yuh fi look bout something fi mi. Well, yuh haffi go help yuhself. No, no food last night, nothing. No breakfast this morning, nothing. No, sir, this can't. Sunshine. No. Yuh hear mi a talk to yuh? No post, no food. No post, no food, weh yuh mean? Since yuh can't, oh, that yuh mean? Yeah, since yuh can't post mi, yuh nuh haffi nyam yah. Sunshine, come here. Look bout mi breakfast. Sit down, sir. Sit down. Well, it smell nice too, Sunshine. Weh yuh, then weh yuh, mi never seh yuh don't bathe. Mi ask yuh weh yuh a go. Yuh dress up so, yuh smell so nice, yuh look so good. Where you going? Mi a go look fi mi mother. Your mother? Yuh happy? Alright. Tell her hi fi mi. Yeah. Yes, tell her hi. And make sure yuh bring back something fi mi. And mi nuh must come back. Today a mi day off, so mi a go deh yah, yeah. Alright. Mi nuh must come back, so nuh wait pon mi. How mi look? Nuh ask mi nothing. Come back a yuh yard later. Alright. Don't ask mi nothing. When yuh forward back, make sure yuh seh, yo, cook mi food. Cool? Yuh alright, yuh know. Mi look fi mi slippers dem. Your bread done butter two side. Yuh mean by that? Now weh mi seh? No, mi nuh know weh yuh mean. Mi remember that mi can't go nowhere, yuh know. Later. Yeah. Take care of yourself. Come back inna yuh yard. Alright. Now weh Angel a deal wid night day, yeah? Wah go on TV? Weh yuh remote? Wonder weh Angel a deal wid, a call her. Angel, baby, what's up? Yuh have di phone pon speaker, mi a hear back miself. Make sure yuh know, don't do that again. Yeah. I was just wondering, today a mi day off. Wifey is not home. Yeah. Yeah, come check mi. Okay, thick stuff. Chat bout. Yeah, 2 o'clock? Alright. Yeah. Oh! Who that? Oh, Angel. What? Yuh bring friend? Yes. Yeah. About today. Yuh can't wait, eh? No, yuh just bad so. Yes. I can't wait. Yuh have a seat. A mi call Bachi. Dem boss, so mi ask him how yuh feel. Rascal, it's gonna be a party. Call him. Call him right now. Right now, right now. Well, that's who said. Stop it now. Bachi! Guess who is here? Say something. Simone is here. Yeah. Yeah, mi general, yeah, man, she ask fi yuh, see, she a seh yuh can forward. A hurry up too. Yuh hear dat? Yeah, don't want mi wait too long. Yeah, Bachi. Yeah, man. Bwoy, Bachi. Yuh know I'm charging. Yeah, man, we deh. Wrap it up. Sister seh, sister, yeah. Yuh see mi? Yeah. I tell yuh when fi come off. Dragon, where the dragon? So she want the dragon. Mek him know mi need a rum cream too. Him seh him deh, him just deh right down deh so. Him try drive go get it. Yuh hear dat? Oh, mi know seh yuh hear, man, yeah. Alright, look for more. We deh. Yeah, man, mi seh him a forward over and ting. Yes! Yeah, man, mi tell her seh mi a go post her, man. Yuh fi stop it, yuh fi post yuh wife. Can't bother with the whole a unu inna mi ear. Every minute yuh can't bother. Look how long unu deh for. Weh yuh on her? It look too bad, man. Why yuh nuh mek she call yuh, yuh live with her? Or live with her? Me? And yuh post her every day. No. I don't do woman. Simone can't keep her mouth fi long, yuh know, so please, mi a beg yuh, wrap it up. Yuh saw mi can't keep fi mi long too. Girl, yuh a hypocrite. Yuh a tek the girl man. That's why yuh a seh so. Low, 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 Angel, and go ahead. Simone, move and go look fi Bachi. You are the next one. No worry yourself. Move and go look fi Bachi. I trust yuh, Bachi, now. However, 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 just stop patient. Move, go ahead, go ahead. Because right now she's Move and go ahead. I'm going where sunshine find. Move and go ahead. Fi seh. Move, go ahead. Seh, but who? But who? Mi seh, I only work when sunshine find other man in her. Move and go ahead. Almost yuh a go talk, but that's why. Low. Girl, want advice? What yuh expect mi fi do? So are yuh a go be the one fi snitch, yuh know? No, mi not. Yeah, a fridge, yuh know. A fridge. I better mi call Bachi and tell him don't come over here. Yeah, idiot. Yuh must want mi go fi Bachi. Bachi is my All of a sudden, my brother so important. Yes, girl. No bother worry about that part deh. Him give yuh something? Yuh nuh worry about that part deh. What she seh? What? What she tell yuh? Who give him something? Bachi hero. Thieving Bachi. Mi seh. A prison work she a Yeah. Yeah, man, yuh know, but I go end up. Don't worry yourself. End up on a cell block. Laugh, laugh, laugh best. Mi nah argue with yuh. Sweet me. Yeah. I bet seh, if yuh left mi yard today and come, she and my brother. Bet any, if she left the yard, this yard today, tomorrow when she come back, she have one foot. Somebody a go chop off your Bachi foot. Nah worry about that. Thieving Bachi, thief Bachi, anything yuh get a thief Bachi. She, I tell yuh, she love likes. So that's what I want her fi do mi a favor. What? Post sunshine. Yeah, man, yeah, post her. Hey, you're the hypocrite. Shut up. Yeah, man. Simone, shut up. Oh, yuh want, yuh want. What we a go do now? What we a go do now still? She a wait pon my lovely brother, yuh know. Mi know seh a thief, my brother a thief that dragon and Probably, no. And that How long mi call him now? Bachi, him tell mi seh him is a hardworking man. Ah, what? Hardworking man? Yeah, deh. A fi her brother. Yuh know, yuh hear? Hardworking man? Yeah, deh. Yuh mean hardworking thief? Come on, look more, yeah. How did Bachi! Boom! Yeah, I want go on. Bachi! What is this boy here? I want. Shh, shh, shh. No. Bruh! Unu see weh mi a tell unu? Thank God, man. Around with you, man. This where yuh come from? Yeah, no, man. Come have a seat, man. Daughter, deh here. Pon di man, man. Can't think fi yuh still, yuh know, mi daughter. Yuh don't know nothing, bro. Tell yuh seh mi a sort out a thing. Yo, yuh want buy TV? Yeah, man. So then, who house yuh get that from? Eh? Who house yuh get that from? Yuh know di man, a buy di man buy him TV. Yeah, man, yuh don't know something, bro. A buy man buy him. Yuh see weh yuh look for? A wah out di Bachi? From how that boy, man. Unu see? Yo, hold Simone and go on out deh. Easy now, man. Yo. Gone. Yuh done gone down the road. Yeah, Simone, hey, if no police come knock mi door, mi a should be and Simone out deh, yuh know. Right now, mi seh, yuh know, di boy dem have couple TV going downstairs, yuh know, my dog. I mean, I seh, mi want one a dem TV dem. I just walk in and tek out a TV, mi see police around mi door. Lord God. That kind of style, man. Bachi. Because daughter, mi get all dem thing a fi yuh, yuh know. Come on, yourself, yuh know. A paper. Lord God. Toilet paper. Man. My brother. Deh, yuh know, Bachi. Simone and Angel seh she a forward over, yuh see mi? So I seh mi a deal wid everything, yuh know, mi friend. Hold mi, yuh know. Wah, unu have plans? Sis, wah gwaan? Sort of. No, no, no. No. Oh, di dragon, no, yuh know seh a drop, a drop out a mi and di bwoy run mi down and broke. Lord Jesus, mi bredda, have mercy on him. Tell him bout di dragon, yuh know. Don't worry, man. Mr. Brown soon lock, mi soon visit him, don't worry. Everything easy, Simone. Yeah. Then a weh yuh a do wid TV, sir? Thanks, mi nice bredda. No, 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 wah yuh a talk bout, sis, man? Pick up yuhself and sip on yuh Guinness, man. Yuh see mi? Mi nuh want nothing from yuh, General. Mi want TV, brand new TV, oh, mama. Dat mi a tell yuh, seh yuh see when time yuh have mi inna yuh life, nothing yuh cyaan short. So yuh hear dat, daughter? Nothing yuh cyaan short. Weh yuh get TV from? School, man, mi tell yuh seh mi is a big. Dem deh yah seh yuh a thief, yuh know, so talk up. So wait deh. A fi har bredda, so she cyaan seh anything bout har bredda. Yuh too, yuh too. Like, yuh see, two a unu nuh easy, yuh know, di two a unu nuh easy. So yuh a thief fi di woman. Yuh see wah mi a seh? Yuh see seh yuh a thief him thief. Mi nuh thief di ting, sis. Yuh know mi done wid dem ting deh. Yes, mi tell yuh. She nah carry food, come give di one lock up, yuh know, mi go carry it, yuh know. And yuh know seh mi nuh feel like mi go bring, mi go carry it to Bachi. Yeah. Kenna, man. Yeah. Sis, we got 30. Ah, hold on, hold on, hold on. Watch out, man, thing. Just hold on fi this. Yuh know mi nah violate di ting, man. Just hold on fi this. Oh, God! No violate di ting. So, a knife deh fi mi? Knife fi mi? Bredda, yuh cyaan get mi ting. Everything up, bredda. I'm gonna, man. I'm gonna, so, weh di, mi knife, man. Weh di rum cream deh? Rum cream? Yeah. Yuh know seh mi tell him fi throw rum cream and no, man, I did a seh. This one mi a forward in a while ago. Wah gwaan? I know yuh nuh tell wah gwaan, yuh know, General. Two Babylon a run mi down, man. Mi lie, yuh see, yuh can see life on him face. Yuh see mi? Mi believe him. No, mi believe him. Mi believe him, man. I drop out of mi pocket and left down di road deh, but nuh worry, man. Yuh see mi? Yuh get TV instead of rum cream. Mi did tell yuh seh mi want. Then, mama, this valid more than di rum cream. Yuh know how much rum cream yuh can get out of this? And don't be ungrateful, Simone. Shut up fi yuh mouth. Poor bredda. Simone, don't be ungrateful. Wrap up di ting and carry go a yard. Simone, she nuh ready yet, yuh know, bredda. Yuh know, a vibes, man. Yeah, but mi a seh, yuh know, anybody, yeah, no man can use di tissue. Anybody ask yuh, tell dem a mi give yuh. Put this in my bathroom fi mi. Weh mean mi fi tell dem seh a mi give yuh? Put it in my bathroom. Then, mama, yuh know, coat go outside, man. This is not a bed of roses, yeah. Yeah, I call dem a prison for sister, yuh know, mi like dem prison for. Stop call on dem ting deh pon mi, General. Yeah, stop call on prison for mi, man. Why? Talk to him. Wah seh, man? Mi know somebody house a bawl out fi dat TV. Simone, a yuh next. Why yuh got to be like that? Why yuh got to treat yuh bredda like that? Then this nuh look safe. Your sister seh yuh a thief. Yeah, nuh look safe. Remember seh a rough man yuh want inna yuh life, man. Yuh take care, yuh bust off dem skin and look something deh around. Yuh rough yuh life and then something dem, man. Seh, Bachi, alright, man. Yuh gwaan, yuh gwaan. Nuh worry yuhself. Sunshine soon start burn yuh. Sunshine? Yeah. I never do that. Sunshine, sunshine. Shut up fi yuh mouth. Yuh look. Yo, mi a want to know. Hey, Sunshine, mi look a friend, yuh know, mi a want to know Sunshine out of this, man. Alright, yuh know. Sunshine, yeah, Sunshine. Yuh have a thief in good. Me? Mi, a Simone, yuh know seh, yeah, gwaan, yeah, gwaan, gwaan. That's why mi tell yuh seh. Yuh too trust Simone still, yuh know. Why yuh trust mi? Yeah, but she go out the door. A one of a kind, man. One of a kind. A two a unu a one of a kind. Chat, but see? Thief, refrigerator. A hypocrite. Thanks. Mi a nuh nothing. Mi just a look and talk. Give up di TV. Give mi a call. Yo, di whole a unu a friend, unu fi behave unuself. Yuh nuh want di TV. Put it over deh so. When she ready, yeah, she nuh ready yet. See tissue here too. Bachi. She nuh ready. She nuh ready? No. No, but she know seh mi gift di ting, man. Yuh get a bonus package. Nuh worry yuhself. Watch yuhself. How much man can do this fi yuh? Look pon di man, man. How much man can do this fi yuh? Fi sure. Wait, seh, dat wrap. I mean. Dat come like seh is some gift wrap together. Mi a tell yuh, bonus package this, man. Yuh know seh, yuh nuh fi be ungrateful though, Simone. Nothing like stop dem ting. Yeah, man, rest it pon deh so. Yeah. Wah, bredda, and yuh did two thief together. Mama, wah gwaan? Cruff yuh want? No slap. Cruff yuh get. Go again. Cruff yuh want? Cruff yuh get. Yeah, hold on, cruff. Yeah. Thief yuh want? Thief yuh get. Say it again. Thief yuh want? Put in di red. Yeah, put in di red. Yeah, man, Bachi. Give har something fi mi too. Bredda. Right now, mi weak, dawg. Yeah, man, give her something. Mi never borrow $50, mi even know weh it deh, yuh know, man. Dem batch yuh could, yuh come like it all drop out of mi pocket, dawg. Dragon, rum, cream, $50. God, have mercy pon mi bredda. Look at the man, man. Watch it. Well, I'm gonna lie. Yuh see what I'm on this, yuh see what dat girl do fi mi? So weh yuh a give mi lighter for, she? Then yuh tek down di lighter here. Dat, yuh know, ungrateful, yuh know. Which ungrateful? Yeah, I mean, somebody like, give it back, give it back. Give back di lighter, man. I hear bredda talking. Give back di lighter. Me? Yuh can't deal with this man, and every time yuh see mi, I have to run away. Blood of Jesus against mi, mi need Jesus. Di last time yuh seh mi nuh carry yuh out inna di blood of Jesus. What? Go pinch mi. Oi! And dat, it was, boy, ungrateful. Which ungrateful? Last time yuh electric iron stop work and Kerry have a iron over deh, yuh send mi go fi di iron. What? It was a Mi seh, mi seh. Horizon. Where? Yuh remember bout Max one? Where? Yeah! I'm gonna tell Max. Mi a go call Max and tell Max. A joke. Remember yuh end up buy di phone. All a we inna bucket, Kerry. Yeah, yeah. Mi can't get lock up fi yuh phone. Mi buy di phone. Mi can't just give up di phone. Stolen goods a buy, so. Mi can't go to jail fi dat. Oi, oi. Let mi contract it to di work, let mi see. Mi can't go to jail fi dat. If mi ever go to jail, di whole a we a go to jail. Yuh and Simone a go to jail. Yuh and Simone. Simone just tek mi thief him TV. Oh, thank you. So yuh and Simone a thief. Anyway, sure, a di same thing. Deal with different him daughter. Simone, yeah, man. Simone soon turn thief too. Oh, and tell yuh a true, dem a talk still, yuh know. I man kinda finger fear him still. Finger fear him? Weh yuh a talk bout? No, man. Touches. Weh yuh a talk bout? Mi nuh know weh yuh a talk bout. Ah, let's put it like this. If yuh leave yuh money yah so, and go over deh so, come back yah so, inna deh yah so. So what mi tell yuh now? What mi tell yuh now? I'm really a think, yuh know. Oh, what? Whole heap a things come in mi brain right now, 'cause mi can't live so. Weh yuh a talk bout? Feel like mi a go lef, mi a go lef. Yuh a lef who? Mi? Sunshine. Yeah. Oh, mi a stop talk to her. Mi a stop talk to her and probably, yeah. Hey, not because we inna something weh yuh fi lef her. So, yuh see what di problem? That's how mi feel. Mi just feel a way. Yuh feel, yeah, why yuh feel like last night a ground mi sleep, yuh know. Jesus. Mi and her cuss and something. Bare cussing inna di place. Broke all di thing dem drop off a dresser and dem something, some property, yuh know, some figurine and some something drop and broke. Mi believe yuh. Trust mi, mi tell yuh, man. So mek yuh never tell mi dat from start. But nuh worry bout dat. Yuh lie mi? Man. Mi nuh call it lie, yuh know. Then a wah? Mi just stretch di truth a little. But watch out, nuh worry bout dat. Yuh see mi? Anything yuh want, mi get dat. Nuh worry yuhself, because mi nuh bother want yuh. What yuh mean nuh bother? What mi a do wid a man like yuh? Mama! What happen? A mi run boy, yuh know. Dat a fi yuh business. Yo, tell her this, yuh see this? If a boy ever rap, think a joke. True, yuh a tell mi or a lie? Look at mi good. Mi nah laugh. Mi serious. Mi and her put on a piece a war, yuh know. And she first lick mi, yuh know. She first gi mi a raatid lick inna mi head side. So how comes it come by dat till unu start fight? We a talk bout phone, di same situation. House thing. And mi a tell her seh, yo, mi waan sleep and dem thing, so mi talk to her in di morning. But mi already tell her. She just gi mi a one. Mi a tell her, stop, yuh know, stop. But listen, Abi, but listen here. Mi already tell her from first seh, post di girl before yuh go home, mek it nuh look no way, right? Mi never memba still. And she come home one thing and mi go bathe and mi a talk to mi, mi a tell her seh, yo, mi tired and dem something, and she just gi mi one raatid lick inna mi head side. Think a joke, mi probably good. So then, that's why she pack up and gone. She a go down her mother, probably. I don't know. But nuh bodda lef her, mi a tell yuh, nuh bodda lef her. Stop talk to her. No, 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 no. So, yuh go stop talk to her. So wah yuh a go do wid mi? Yuh can come live in wid mi. Yuh mad. Mi mad, man. Yuh mad. Oh, so yuh always tek mi as a madman. Just believe mi. Something really do, yuh know. Yuh know dat something do yuh. Yeah. But yuh can't seh yuh follow mi. I hear music and put it in there. Yuh nuh follow mi. Yeah, yeah, yuh real. But mi tell yuh, mama, mi and yuh deal inna real life, yuh can't short a mi. Yuh want Aventus, yuh want Lasco, yuh want bun. Mi know Mister Brown shop, yuh know. Nuh worry yuhself bout mi, mi alright. So yuh move so. Nuh worry yuhself, mi alright. Mi tell yuh bout yuh style, mi What about my style? Yuh know. If a hype and a go on, dem tell yuh. What yuh mean hype? Attitude, man, easy yuhself, man. Sure. I tell yuh. Which man a carry TV come? Mama, around wid a brand new thing mi tek out. Wait. Mi tek it out a store. Much man can go inna store and tek out a brand new TV come wid? Tek. And di two a wi a waan go a prison. Easy. And nuh seh it work. One bar chip, yuh know, man, wrong wid yuh. Dat a fi yuh business. Mi seh mi nuh bodda waan see yuh. Mi, when yuh seh mi mad, yuh tek mi as a madman then. Huh? Yuh always tek mi as a madman. Because mi know weh yuh a tell mi seh, come move in. Move in where? When? We, how? Mi see di person yuh have mi on. Everything good. Rest di argument. If yuh a move in wid mi, no, yuh move in. If yuh nah move in, no, yuh nah move in. No, dat fi sure. Mi not moving. But mi waan yuh move in. Fi do wah? Fi come put all a di stress away. But she nah, Sunshine a tell she nah come back and live here wid mi. So anything possible, whatever yuh a talking there. Anything is possible. Yeah, so nuh worry yuhself, man, wah yuh a talk bout? Sure. Enough a dat, enough a dat. No, fi true, mi nah do dat. A mi friend dat, yuh know. Enough a dat. Mi seh, listen, man. Wah yuh seh, Angel, yuh ready? She nuh ready, man. Come on, mi can deal wid over yah so. Mi ready. Yuh nuh ready, girl? So yuh a move so? Wah yuh mean, no, mi a move so? Stop di foolishness. Yuh know what I mean? Now what is? Now dat mi a try to show yuh. Listen wah mi a seh, yuh know. Yuh will alright. Yeah. Don't touch me. No. We're going to tell her your style, mi can't. Don't touch me. Simone nuh ready. Yeah, mi ready. Come on, yeah. Yuh nuh ready. Yuh nuh ready. Oi, oi, yuh nuh ready either, man. Sit down, yuh know. Oh, yeah, yeah. Put yuh foot deh so, yuh know. Oh, yuh know, yuh nuh afraid. Simone, yuh ready? Come round here. Simone, tell her yuh. Sis, Simone, what yuh doing now? Yuh don't see yuh sis nah deal wid right, but she feel di man and I have to Simone. Simone, what yuh man? Mi nuh waan hear wah yuh have to seh. Yuh want TV? No, yuh can't keep it like that. Yeah. Carry on, keep yuh TV. Yeah. Alright, come, Simone. Yeah, di man deh. Ready, man. Yeah, food right now, yuh mash up something still, yuh know. See if yuh can get, see if yuh can get something. See, sir. Come, come, man. Yuh hear mi, son of man, daughter. Mi nuh waan hear wah yuh want. Wah yuh want, a iron? Fridge, stove, tell mi wah yuh want. Anything yuh want, man, get dat. It's all you. Come on, mi ready. Oh, sis, wrong wid yuh? Sis, man, no, sir, no, sir, yeah, yeah, no, sis again. I want to carry TV come, but get. Yuh want TV, 'cause she a move like fool, yuh know, sister. Yuh know seh mi a really. But she just love TV, man. Mi tek it. And dat wid di, yo, yeah, man. Father Simone. Yuh see every man, man. Father, man. Yeah, yeah. No. So mi a seh, yeah, no, but, right, come on now, girl. Iron, iron board. Weh yuh want? Washing machine, air condition. Nah, go nowhere. Alright. She nah go nowhere. Talk to yuh friend, no, man. Mi ready. Yuh nah go nowhere. Yuh seh yuh ready, yuh have di man, di man hold on fi yuh body, so. Come, come, she nuh ready, man. I'm ready, man, she ready. Come on, wah yuh touch mi for? Just talk to him, please. So, so, yuh ready, boys? Yeah. Yes. No, no, move that phone in, man. And someone that yuh look, watch out. Come, little officer there, please. Come, no, man, come on, man. Wait for me, wait for me, Simone. Sis. Come, no. Angel. No, no, sis, me, yeah, no, brother, sister, go on. Go on, man. I hope it dead out there, you know. But then go on, yeah, I want to see iron boy for you again. What? Woo! Yeah, mi care, man, wid mi brother. Yeah, mi care, man, brother. Yuh see wah mi a talk? I can get TV fi girl and stay so. Boy, mi nuh know dat right still, yuh know. No TV and bring, wah yuh expect? Brother. Di TV stay on, mi tek di TV. Yuh just seh yuh do it right. Well, dat right. So, weh yuh a go bring back di TV, boss? Mi a seh, mi a seh dat right now, yuh know. Left di TV. Yuh watch TV, yuh know. Suppose yuh go deh some police. Same Babylon. Yo, give mi $25 and go on, man. Yuh idiot. A TV, nah pay fi dat. Love di TV and go on. I a move like fool ting, yuh know, man. Yeah. See, yeah, cut. Big man ting still, as a bredrin still, yuh know. Yuh thief still, yuh know. Yuh fi let go off a dat still, yuh know. Man, yuh talk, what thief? Man touches money, and that's how yuh think that I'm with you. Thief touches anything. Sure. Muggies. Sure, mi sure dem go di place, yuh know. I hope we can get that chair. Any day yuh thief something from mi, chop off yuh hand. What we can get to that chair then? Yuh want to can't wait fi my chair. Yuh think yuh go on, yuh know. Two thief, man, big man thief. Yeah, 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 yeah. Go on, go on with di pillar, man. So yuh seh, everything good? Everything good, man. Is it ready? Deh, man. Nah, not waste money. Not even slippers. A joke, right? Bad one. Gimme dis, man. Mi tell yuh a come over. Come fi mi now. I have to let him thiefing finger dem, yuh know. So mi just a tell yuh seh fi love thiefing, yuh know. No, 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 chatting wid yuh inna mi backyard, mi come fi excuse. Yes. Mi backyard, mi left to it, mi a look fi yuh, nuh see it. Excuse. So wah a gwaan so far? Mi a talk to yuh. Yuh hear mi a seh now? Yuh hear mi a seh? Look here, mi nuh inna no talking wid yuh, yuh know. Hear mi a seh. A mi card mi a look for. And yuh inna mi way. Put away di bag. Hear mi a seh. What is it? Hear what I'm saying. Come here, sit down. Yeah. Yuh good? Yeah. Yuh alright? Yeah. Doing fine? Yeah. Okay then. So yuh a behave so far like yuh waan nyam off mi head. What mi supposed to do? Come back, come smile wid yuh? School, man. Stop all a dat, man. Yuh know, school, man. Mi take a picture. Long time mi nuh take a picture still, yuh know. Yuh seh mi can post a one down. A wah fi up inna yuh head? Can post a one. What? Look nuh fly inna mi head, and brain inna mi head. Come. Yeah. Wait, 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 wait. Wait. Finally. Yuh come to yuh senses. Mi and yuh, wi live good now. Yuh know how long mi a wait fi yuh fi post mi? Cause mi a wonder how mi So that's why yuh a gwaan so? Dem must, every hot gyal a get post. Wah happen to mi? Man, B, man. A simple maths dat, man. Yuh know seh a simple maths dat. Simple maths dat. A lucky yuh feel lucky seh mi love yuh too. Mi gone wid yuh long time. Yuh a gwaan like man weh nuh treat love yuh too. Yuh alright, yuh know. Love yuh too. Yuh coulda straighten up di place. Yuh nuh bring nothing fi mi. Mi can go look something fi yuh. Mi can go look. Let mi get mi handbag. Can go look something down di road. Alright, forward it now. Go look something fi yuh. Wait, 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 wait. A wah now? There's something mi waan talk to yuh bout. Yuh know seh a foolishness mi gwaan through. Mi glad yuh come to yuh senses. Big foolishness, mi a tell yuh. Mi need fi learn to appreciate yuh and ting. Stuff like dat. And yuh know mi love yuh too. And everything. That's alright. Everybody make mistake. We can just look over things. Yeah. Your wife. Thank you. Not true. Always a make up story. Chat bout cuss fi no reason. Tell mi things, but mi shoulda believe yuh. Blame yuh fi everything, that's all mi do. Need fi learn fi let go mi ego. Jah know. And mi just a hope seh yuh forgive mi fi everything weh mi do. Need fi have more time fi yuh and less fi people. Mi nuh deserve yuh, deserve yuh, deserve yuh, girl. No, mi nuh deserve yuh. Yuh gi mi yuh heart and all mi do a hurt yuh, girl. No, mi nuh deserve yuh. Yuh show mi how much yuh care for mi, but mi behave badly. Hear yuh a crying out loud, babe, sorry. Yuh gi mi yuh heart and all mi do a hurt yuh, girl. No, mi nuh deserve